skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce. Łapali skrawki w powietrzu jadący na karuzeli. Rozwiewał suknie dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących. O tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać. Tę ludzkość, która zostaje. Już biegli wychylać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn nieśli w wesołym gwarze. I był już od nich odległy, jakby minęły wieki, a oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze. I ci ginący, samotni, już zapomniani od świata, język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety, aż wszystko będzie legendą. I wtedy, po wielu latach, na nowym Campo di Fiori bunt wznieci słowo poety. אויף Campo di Fiori אין רוים, קוישן מאסלינעס און לימענעס. דער וועג דער ברוקירטער באשפרענקלט מיט וויין און מיט אפפאל פון קווייטן. שארלעכע ים שרצים שרינקן, צעשיטן פארקויפערס אויף טישלעך, הויפנס שווארצע וויינטרויבן פאלן אויפן בוך פון די בעשקעס. דא, אויף דעם Campo di Fiori פארברענט מען האט Giordano Bruno. דער תליין אין קרייז פון פארגאפטע האט די פלאמען פון שייטער צעצינדן. נאר וויבאלד ס'איז דער פלאם אויסגעגאנגען, שוין ווידער געפאקט די טאווערנעס, קוישן מאסלינעס און לימענעס, וויגן זיך אויף די קעפ פון פארקויפערס. כ'האב דערמאנט זיך אין Campo di Fiori אין ווארשע ביי דער קארוסעלע. אין לויטערן אוונט אין פרילינג, פיל מיט קלאנגען פון לוסטיגן ניגון. אפגעזונדערט מיט וואנט פונעם געטא, האט נגינה די זאלבן פאר'חלש'עט. און די פּורלעך זענען געפֿלויגן אין דער לויטערער בלויקייט פֿון הימל. צומאָל פֿלעגט פֿון הײַזער אין פֿלאַמען דערטראָגט דער ווינט שוואַרצע פֿלישלענג. שטיקלעך פֿון זיי אין דער לופֿטן כאַפּן פּורלעך אויף דער קאַרוסעלע. ס'האָט די מיידלישע קליידער צעבלאָזן דער ווינט פֿון די הײַזער אין פֿלאַמען. געלאַכט האָבן פֿריילעך די מענטשן יענעם שיינעם וואַרשעווער זונטיק. ס'וועט נאך אפשר וועט קומען צום אויספיר אז דער עולם פון רוים צי פון ווארשע האנדלט, וויילט זיך און פירט ווייטער ליבעס, פארקוקנדיק שייטערס פון קדושים. וועט אן אנדערער ציען אן אויספיר איבער הבל פון מענטשלעכן פירעכץ, איבער פארגעסעניש וואס צעוואקסט זיך נאך איידער דער פלאם לעשט זיך אויסעט. און איך האב געקלערט דאן ווי עלנד עס זענען די מענטשן אין אומקום. און אויך וועגן דעם אז דזשארדאנא ביים ארויפגיין ארויף אויפן שייטער געפינט נישט קיין איינציגן ווארט נישט, קיין ווארט אינעם מענטשליכן לשון וואס זאל לאזן אים עפעס וואס זאגן דער מענטשהייט וואס קערט דא פארבלייבן. מען האט געאיילט זיך די וויינען צו טרינקען, צו פארקויפן די ווייסע ים שטערן, קוישן מאסלינעס און לימענעס, ווייטער פרייליך געשלעפט מיט געפילדער, און ער איז פון זיי העט העט ווייט שוין, גלייך יארהונדערטער וואלטן פארבייגיין. און זיי סטייעט נישט מער ווי א רגע אויף צו זעהן ווי ער פליט אפ אין פלאמען, און זיי אין זייער עלנטן אומקום פארגעסן אין זיי האט די וועלט שוין, אונזער שפראך איז פרעמד זיי געווארן ווי ס'לשון פון א פלאנעט א פארוועלקטן. און אלץ וואס פארבלייבט א לעגענדע. ערשט מיט יארן און יארן פיל שפעטער וועט אויף נייעם קאמפא די פיארי אויפרייסן מיט פלאקער דעם פאעט'ס ווארט.